Bego akke bek CBC Chakma Baptist Church member jara ago, Mizoram barediyo jigun agon, sigunore Probhu Jisu Kristo nange mui bego akke salam janilung. Proti bojor ami Chakma Baptist Church Assembly-e pass gurinei boi, procharok, dhormo procharok boi, gom hobor procharok boi, September majsor ami sigide se boibo aro jai jugal gora olo. Se jai jugal gora oide settun so lombor bo, so bakko CBC murubbigune more ecche daitto diyon. Edokke guri sikke dibattei aja gorong ecche amar CBC member jara ago, sigune doye gunei, mon dinei, suni thebattei, ar buji paribattei, ar nijor nijor lab obattei mui tomare hujoli gurilung. Ecche jedokke more daitto diye oye, Chakma Baptist Church-e more daitto diyede sei doge ecche mui tomar samne mui elung. Mui ecche sige batte more daitto diye olode so lombor bo, mondolit dud dorana jibonan ba hachchekkan ba nitiyano ami hoi pari. Siyen durinei, se mul hoda durinei mui hobatte jem. Doye unnei mui tomare aro nottun bar guri hujuli gorongor, mone prane suni thenei apta pokke phol pebatte mui hujuli gurilung. Bego akke amar poinot no sombegoi, Issorottun ami bor magi. Sotto gojen omoro Issor, tui amare hoj paj, CBC bo Chakma jadotte tui amare doj. Jene ei CBC bo Chakma Baptist Church durinei ama Chakma jatto unjol obattei ar tore hon mane sigune tore horbattei aji jiyapta toi idu anibattei sanne guri Probhu tui amare doj. Ecche song tui amare gom somoi doj, toi iyot ami hujude hor. Probhu, Chakma Baptist Church-e pass gocchede sanne guri ecche gom hobor prochar majot sigibatte boi jai jugal gora olo. So lombor bo hobatte mui jangor, Probhu tui more ashirbad gurit. Probhu, ecche jigune suni thebak ar sigune Probhu buji paron para, apta pokke phol penei proti mondolor moddhe gunor ijebe tara bebohar guri paribattei Probhu tui tarare ashirbad gurit, to adot mugoj dengor. Mukti guri tor Puo Jisu Kristo nange tottun bor magilung. Mondolit dud dorana, dud no dorana jibonan ba hachchekkan. Gom hobor boiyo moddhe mondoli ijebe hobatte sagor age. Mondolit ami egotagan thebattei Jisu Kristo amare se sikke di. Pagaragan no thedo, egota guri, hos pagabji guri, sanne guri thebattei Kristo te amare hoye. Te se loge aro Prosarok Pole Kolisiyo adamot sidi padi ek bak, tin bak atto adi moddhe hoide, hintu tumi ikke yedi bekkani pelei diyo, pelei diye puribo. Ragkan, hutturi tuli diyedi, goba gobi, sorja sorji, yeni tomar muottun no nigilo. Sanne guri hoye. Sanne juni ole mondoli moddhe tumi honodin egota guri thei no pariba. Sette ege ege tumi tomar jilani, tomar muoni, tomar babonagani bojong pokke no babinei ek mon ek song guri mondolit tumi thei paribattei chesta goccho guri Prosarok Pole te hoye, Kristo, Jisu Kristo yo te amare hoye. Sette ecche sei bepare badi gurinei ami hobatte ami chesta guribong, mondolit dud no dorana jibonan hachchekkan ba nitigan. Chakma Baptist Church member-un, ami Issoro ashirbade 6000 ottun bej ami oyei. Aro bari jebongoi, Issore amare barei dibo. Hintu se moddhe bana bari jebatte no oinei, egotagan juni amar no ole, hissu no obo. Proti mondoli ami rini sele Christian on, baptisma on, Hintu Jisu Kristore tara dole dale no sininei, mondolit dole dale tara egottor no oinei, jogdan nidinei, rag tulinei, huttori tulinei tara nigili jandoi. Jigun tara nigili jebak, sigunor obosta ami hobor pei. Sigunor obosta ei songsar moddhe ami hobor pei. Sigune moron haleyo tara honodin sorgot jei pattak noi. Hittei mondolibore tara hingse goron para oi. Mondolittun tara jekke nigili jebak, sorchandoi, mondoli pastor bore, borjonnore, missionary bore sor jenei tara mondolit tara egota guri thei no paron. Ei manuchun tarattei hub dor gore para. Moron haleyo honodin tara sorgot jedak noi. Hittei mondoli ugure tara bojong ham gorede sanne oi. Hittei Kristo siyot olode mondolibo age. Sitte mondolit egota guri no pacche sigun. Dud durine thande sigun. Te jigune ami agi, sigunetteyo hub gunor hoda hobatte jebong. Ek lombor olode hittei dud ami duri. Hittei ami mondolit dud duri. Mondolit hittei ami se dud durinei ami hittei parok oinei thei. Je mondoli amare daitto don, je bame amare daitto don, je murubbigune amare daitto don, se murubbibo ugure ami rag tulinei hittei ami mondoli no ejei. Se murubbibo honodin Issor noi, Kristo noi te. Kristo olode amare rokke guriyebo. Mondoligun ami jokke obohela guribong, mondoli borjonun, pastorun, missionary-gun jokke obohela guribong, Kristore obohela gora pore oi. Sanne oi. Mondoli ugure, borjono ugure jokke rag tulibong, missionary ugure jokke rag tulibong, ar pastor ugure jokke rag tulibong, sen Kristo ugure rag tule hora oi. Sitte honodin Kristo te amare map dido noi. Sitte bab-bei ma-bon lok, mondolit dud duride sigun honna? Hole malen jigun nahi podani, podani oinei nijere nije salak holeye, nijere nije janye heleye, nijere nije begottun bek janye heleye, ei sigun olode podani. Podanigan jabot te no pelebo, mondolit egota no odo noi. Ar jibe nahi giyani holebo, sibeyo honodin mondolit egotar odo noi. Jibe nahi salak holebo, ar senior holebo, sigun honodin mondolir egotar oi pattak noi. Sittei sei bojongottun bad dinei, se bojongottun ami sarinei Kristo iyot amar egota ona olode amar daitto. Podanigan ami ajar janileyo, ajar majon oleyo, ajar ami je lega pora janileyo, podanigan jabot amar thebo, mondolit honodin egotor oi pattok noi. Sitte bab-bei ma-bon lok, dud no durinei mondoli moddhe egotor oi parite amar podanigan ami pele dibong. Hittei podani manuchun Kristo te hoiddo pai. Mondoli do tara mije no paron tarar podani darai. Se podanigan ami pelenei, bad dinei, ohonkari goronde manuchun, se bojong ham goronde se manuchun, hacchek, bojong hacchek goronde sigun, bojong mon, monedi, bojong muedi, bojong hoda honde sigunottun ami bad dinei, ejo bab-bei ma-bon lok. Ade at dora dori nei, Kristo iyot ami egota oi, jene Kristo amare ashirbad gore. Di lombor olode, dud dorone sigunor hacchekan ar bojongan hi? Dud dorone sigunor hacchekan ar bojongan ami rini sebong aro badi gurinei. Jigun nahi dud doron mondolit, bamot, tarar bojongan olode jokke dud duribak, dhormo gorot tara no ejon. Jokke dud duribak, pastor bo ugure tara rag tulon. Jokke dud duribak, nije nije podani oinei, hoto somoy pastor tume janye holan, pastor bo dhormo hoda, missionary dhormo hoda, ar borjonunor dhormo hoda, siyeni amar no purinei, mondolittun parok oinei ami thei. Sigunor hacchekkani olode sannye, je hono programor tara no mijan, dhormor hamor, church activities-ot tara no mijan, ar bor magana, Bible madana, seniyo tara honodin gurutto no don. Jigun nahi jode bode Christian, igun bek duk kosto gurinei tara gurutto dinei ajar janileyo tara Kristo nange pastor uno hoda, missionary hoda, borjono hoda, ar dhormo procharok gunor hoda tara durine than, sebeden ei songsar moddhe tara ashirbad pan. Hintu jigun nahi tara durine than, sigune honodin ashirbad pedak noi. Tara ontorot bana bojong hacchekkan, bojong mon tara eje, tara je hono iye tara lab guri no paron. Te se bade tara hacchekkan olode Kristo iyot honodin tara niroj oi no paron, Issoro iyot tara niroj gurinei tara thei no paron. Se bade Issore suniboi tarare, sujog gunei, suni golamo purinei, songsaro jinijor je manuchchune ham goronne sannye guri, sanda gunda bojong ham tara gurinei than. Hittei mondolire tara egottor no diyon. Sittei mondolittun tara parok oinei thaibar mone hoide sittei. Ek dagi goron manuchchune, sannye guri goronde manuchchune, edokke goronde manuchchun tara honodin Issoro dejot tara lungi pattokkoi noi. Ei songsarot thagode tarayo begottun bej neye nadong sara ijebe, ar manjo sugot no pocche guri tara than, ar se loge tara ayu badi oinei songsaror moddhe jadi guri muri jandoi. Se poredi moron hale je doge Kristore tara no dibek, mondoli ekota no dibak, Christian oinei, Christian oye guri sannye jigun thebak, sigune honodin sorgobaji odak noi. Hittei John likke boiyot thoyede, je nahi more manibo, more bicches guribo, bicches gurine haman guribo, sigun honodin sorgobaji, honodin norgot pot jedak noi. More bicches gurile gorone sigun sorgobaji obak gurinei ami peyei. Te se bade aro more song bicches guri jigune thebo, jibono rastukko te pebode siyen pogodang boibot yo ami peyei. Sette more song bicches gurinei, mondoli moddhe ekota gurinei, duj no durinei ami thebatte ami chesta guribong. 3 lomborot, sale henguri ami se duj doranagan ami pele dibong. Mondolit ekota obattei, Issoro doge thebattei, amar mondoli moddhe hoj pabi guri thei paribattei, henguri se duj duride sittun ami pele dibong. Duj no durine ami henguri thebong. Manoppun amar rag ude, rag jokke udibo, ami songsarot hi age hobor no pei. Sette se ragkan ami pele dinei. Prosarok Episo boibot hoide, tor ragkan jokke udibo, ragkano loge bello no dubbuk. Ragkano loge bello no dubbuk. Ragkan ta mane amar samalana, ragkan, rag udileyo amar control gorana, Kristo nange. Jigune se ragkan control guribak, sigune Issorotte tara jogdan di paribak, sigune mondoli moddhe dujchan, duj no dujje guri tara thei paribak. Ar je hono manucchoi gurib ok, thagoye ok, lega pora janok no janok, sigun loi tara mon dine ekota guri mondolit jogdan di paribak. Mondolit puripundo gurine thei paribattei amar ragkan, hutturi mada bandigan amar pele diye puribo. Ar mui janonge siyen podanigan amar pele diye puribo. Ar je hono iye loi Christian member ba Christian noiye member loi oleyo jogdan dinei amar hacchekkan amartun Kristo poran dege paritte amar chesta gora puribo. Podanigan ami pele dibong, ragkan homebong, ar nomrota loi mondolit ami ekotar guribong. Jigun nahi sannye guri guri paron, tara duj doranagottun tara no dujje guri tara thei paribak. Ar duj doranottun tara sari paribak, Issoro haman tara mone prane tara guri paribak. Sitte bap-bei ma-bon lok, ecche duj dorana, siyen hub bojong, ecche manobor dhormo pokkeyo, ar songsaro pokkeyo honodin gom noi. Sitte ami Christian, Issor biccheji ijebe, sotto jeda Issor biccheji ijebe, ami ei duj doranattun ami sari jabong. Amar mondoli member loi sul tanani gurinei jokke rag udibo, amattun se duj doranan ede. Amar Issorore bainne no guribatte amar monan eje, ar mondolit ami no jebatte se monan eje, mondoli loi faruk gurinei amar se monan eje. Ar je mondoli daitto, mondoli amare daitto diyonne sini ami no guribatte amar mone hoi. Sittei jigun nahi sigune sanne guri than, sigunottei honodin sei duj doranagan ami pele no paribong. Sittei duj doranattun ami pelebatte juni ole amar ek lombor ragkan pele diya poribo, podanigan amar pele diya poribo, amar mon amar control gora poribo, amar jilan nije janide siyen janileyo Khristo nange somoy mujim seni bebohar guri paribattei amar gora puribo. Sebeden siyot Issore amare pobitro attaloi te amare giri ragebo. Issore amare Khristo tar po ijebe amare te giri ragebo. Tatte somoibo ami hade paribong. Pastor botte, pastor bo loi, missionary bo loi, mondoli member loi, samanyo sigun do ami ekota guri ami thei paribong. Sanne juni ami thei pari, Issore amar CBC bo te ashirbad guribo, ar Issore amatte ei Christian no oye sigunore amatte te ani dibo, amar somajje tara oi paribak. Sitte bab-bei ma-bon lok, ecche so lombor bo ami sigilunge, duj no dorana, mondolit duj no dorana jibonan hachchekkan seni Probhu ami duj no dorinei thebatte ami bekkune chesta guribong. Jene Issor bo nangan oboruk oinei tar dej ojar oporette ami bekkune chesta guribong. Bab-bei ma-bon lok, ei Hollonge jeni jigune sunon ar jigune se ago, sigune doye gunei ei CBC-ttei amattei suni thebattei ar CBC-ttei bebohar guribattei Issorottei amar heyegani dan dinei, podani monan pelenei, duj no dorinei mondolit ami thebatte chesta guribong. Bego last-e doye gurinei amare like guri dibattei mui tomare bekkunore hujuli gurilung. Amen.